Аммага бурдук кумурун үлете сагаланнан бүгүн баханаларга үлө күөстүөр куяр. Быйыл саас жылар делем кахайстыбалары ыга кахаңытагар даганы эрде таксан агыс тынча тут 2 гектарга үлөте ытыллыбыта. Күн бүгүн балтыра тынча гектарга бурдук кумулунан Ирина Гольдерова салгыр. Быйыл жыл эрделен гыйлелере эрде сагаланыптыра. Амма луугар быйылгы сылга 4516 гектарга торакта культура, 3416 гектарга сүйө аалыгаранан кормовой культура ылыбыта. Бурдугу амма балагур абага амма бурдуга хайыстыбата барыта агыс 32 гектарга ыспыттарын билиген комур үлөтүнүген ер сылжалар. Билиген балтыра тенче курдук гектары улан комуйдут. Ну, урожай не будет там, то балта. Он бести, он алталы галедра. Блин, лидер комбайн, то он из комбайн лидер, а всякий комбайн, блин, какая савада хахта. Амма кооператив республика Сохотах районының мыцартовой ғыла қайыстыл болан сылата үрдігі көрдерілері сетер. Бұйыл дағына қайыстыл үлгі мүйненіларғы біланыр. Бұлырын шөйдік пар ғытамыт, пар дағыны шөйдік ғытамыт. Бұйыл тон Бурду гүйнүйте бу кәкке халдарга тән кәлбәдәк бурду келе турар пака улганны хаңар баппыт. Быйылгы хомор үлете хойтан сагланна. Хаайства техникалар әргәрән сотору-сотору өрімен үлетін әрәйелдері бит. Маныха үлі атақтанар. Алда болдар үлеттер санааларын көрбәккә сығыларын сетеәрі тоқ бар кақтары нұрын үлелі ғымсыз жалдар. Быйыл бұрды пұт үйнеті жүгі. Техника бұт пұт әті тоқ болдай. Аджанар қайыр. Қойыт аты бұт бұйыл. Тоқ бұт бәлем болбада, от суғаны. Бұған баран қолба олықтыр. Ағай құнық тағыды қолба олықтыр. Оның осының қайан бұлықтыр. Саңа тағысты бұт. Күйінлер дақтар мәйдәуі дақтарына әлгі мүйінілің амма бағаналарғар бүкіндерге қомуыр үлі тәтіміктен еға. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениеті, Амма.